Praise the Lord. Hallelujah. Ani Kristo ni takok tei bukuk song kha khayo norok joto no kaham no tongbai na hanai. Tai bisi ketal ni norok no jiba yafaro kaito norok no tebo hamari ruwi tongtung tai o yapiri ketal sung shalai mawo jeno sung kaito ni hamari khairok mabai kuplung ke tongai mana bagai kaito norok joto no hamari retung. Amen. Tini ang norok no kaisa ko ke sanamu chungma ni ke abose Christmas ni bagi belai kano special, tam ni bagi special ngang ke, sung kaisa kok no saiman lanya nangnai, sung kenao jisia diari ni bising tui, sat odai ni choddawo, abo ni bagi Subrai sakpang no norok no mari kaisa ruwana naidi, Br.Sikli koroksa sak diaria ungnai tei busachola koroksa bawana tei bini bumung Immanuel hunai parjaknai. Praise the Lord. Hallelujah. Jisaya diari ni bising tei kok sajakmani akok getamo kaitor bini borokno kaisa mari runai amari engke Br.Sikli koroksa bini bising tei koroksa celabesa acainai bini mung Immanuel hanai parsaknai ni saka. Ani Kristo ni takuk tai bukuk song Jisu o sengsaro acaya jenis sekang kebangma dari rok kok saka bo bahai ke acainai bini samung tamu ngai bebak no saka but joto nislai kaham ku ke sakok na ingkang ke Jisaya ni becap no chungpori kangke sawi manu je Jisu ni sai sekang sabo painai tai Jisu bini samung tamu bo bahai ke acainai tini Jisu bahai ke acainai te bini mung tamu ngai oro sajaka bini mung Immanuel ni henjak nai te sikli ketar beri koroksa ni bising ti bo sak diaria ngai acainai ni saka. Praise the Lord. Hallelujah. Cheng tabuk mathai athoroni mathai ek ni bais ni simitis oropori ke cheng serai nugo abrima tai keboya ama Mary abrima tai keboya abo ke ketar ama Mary no bo Judai rokni custom tui ek bosor hai nango thanchake matong layo koksungmani olo ek bosor mane ma naisingo kaijak nani bagai so obohaino Mary by Joseph ni koksungjak tamo engai thangka ama Mary phola ketar by kobol jagai sak deria engka ama Mary phola ketar by kobol jagai sak daria ongka Kristo ni takok tei bukuk song Joseph belai khano wan sokka bo belai wabo wana ka ama Mary belai borok kaham ba Mary belai borok kaham bo bahai ke alada chalabai tongi manka bo belai wana jaka tamni bagi male bobo puila wo okok saimia je bo phola ketar bai sak deria ngo hnai bo belai wana jaka thui manlia mutrui thanglia chawi ngai totra dalia umhain kana tamni bagi bible sejak tongo bo mutrui thanglia belai wana ka prani Kristo ni takok te bukro bo wana wi tongpru mutrui manya ngai tongpru suari bono phai hani sapeka mathai ek ni o 19 kuri 21 oropori ke cheng surai ke nugo oro hai ni sijak tongo Subrai ni a diari ni khoktui hai hinoi samani abo nang phaina bagai omoro bebak no ungo naidi Br.Sikli ketar koroksa sak daria ungai busa sela koroksa bawana hake bo Immanuel henjaknai abo kaitor chengbai baksa tongo hunmani se ani Kristo ni takuk tei bukuk rok a diari salang mani akog rok nang phainani bagai se omohai enggo hunai afro Joseph no sajaka
Ani Kriston taku bur ang tegisa ro kokno ad khainani muchungo judai rokni customo jepru kok sung laimani kaijage sini sekang sak diaria engkhang gangke hadol kitari buthar jago jodi a chola accept khayake omohai gotona engei man khamu hapono Joseph bo belai borok kaham and belai borok kaham bo Merini ama Merini mokhang no sopnani muchungya ama Merino bo lachi murunani muchungya tebo je suari bai sajak mano no khlaikha tai sak deria engkha tai binimung imang noel nei pharjaka ani Kriston takok te bukuro abuno imang noel tamo hinka ge imang noel Subrai chwngbai tongo honmanise Subrai chwngbai tongo ani Kriston takok bukuro aboni bagai no chwng tabuk o Christmas ni jorao muitu khaina nango kaito no hambai sirnani nango tamni bagai male ibi bai Adam borok no kaitor takha tai snambai rukha tai iden thaibulungo borok no yakari rukha jibon japon khainani bagai Subrai sak bai thang borok bai tongphaya ni bagai borok tini lama korowi thangkha tai sumsongo klugai kaitor bai hakcha langkha tai thinani nangkha barani Kriston tako bukuro kaitor ni wansuk mata mobo khoroksa masia imang noel nei rohornai bongke bororok bai tongnai bororok no phurungnai bororok bai koksanai bororok no naikini khlainai bororok no chubachu khlainai tai muthangna ni bo lama runai Kriston takok tai bukurok aboni bagino tini sung kaito no se hambai rena nango tani bagi male bo asungsar no asukke hamjaka mane sungno asukke hamjaka aboni bagi bo chungno paiphlaya langma runani bagi bini songdari sajla Subrai Jisu Kristo no asungsar ro horka aboni bagi bini mung imang noel mane kaitor chungbai tongo mane Subrai chungbai tongo ani Kriston tako bukro Jisu Kristo achaimani bisingtoi kaitor sak mang osungsani borok bai tabuk minute by minute second by second bo tongo phala kathani bisingtoi abon bai ni Kriston tako bukro o imang noel tamong ko imang noel ni ortho abono kaitor chungbai tongo Subrai Jisu chungbai tongo ani Kriston tako bukro mon sugoi nai di je Subrai Jisu achai sini sekhang no bini mung imang noel ni henjak nai ni diary rok salang mane but a diary rok jotono thui thangmai kya bura rawi thui thangmai kya kamai thangmai kya but Jisu achai mani ulo bo haino a kok no kok pharjaka mo one wanama sincha te wansuk jak nai mane kaitor ni wansuk jak tongo te a kaitor ni wansuk ma bebak no ung phaika Jisu ni langmawo tani bagi male bono kaitor bai rohor jaknai o sungsaro bono chungbai tongnai te bono chungno phioknai bono chungno muthangnai te bono chungno khaksangma tongthokma runai on bagini Kriston takuk te bukugrok phadi chung kaitono hambai rlayona bini songdri sajalano chungno yapari remani bagai phadi chung kaitono hambai rlayona chungno hamjagai muthangnani bagai haino hai chungno lama rui remani bagai te phadi chung kaitono hambai rlayona chini langmao menakma engai tongpru bo hamjakma bai bini songdari sajalano chini langmao rohori a pohor bai kuplung khlemani bagai padi cheng kaitono hambai ralayono kaito norok jotono hamari kaitong thong amen